Phaidi chwng tini khwnalainai hani borok bai Saraswati puja beraimani o kothomano twiwi. Tini le muitu mankha hani borokno Saraswati puja rok beraimani o kokrokno. Jephuru khani borok bai hamjagwi tongmani, a jorao Saraswati puja chwng berai laimani. Ani dol rokbo tongo tin jona, a khani borokni a bwrwini dol rokbo tongo tin jona. Bo ani bwrwi bai khe ang beraio, ani dol bo bini bwrwi bai khe bo beraio, tei masa bo bini bwrwi bai beraio. Chwng thansa khe park o kwnwi kwnwi khe berai laimani. O kokrokno tini Saraswati puja phaimani bagwi muitu mankha. Tama khainai muitu manphano hamjakmani borok hachal wngwi thangwi phaikha. Bwkhano muitu khai tongbo bwkhano methegwi methegwi ma tongjago. O hamjakma, kiphilwi phaisidi nwng ani langmao. Jephuru chwng berailai tongphuru, berailai phai tongphuru, aphuru ani hamjakmani ani bwrwi sao, "Oi, ang kwchangwi tongkha, rignai rokbo kanjak ba, kwchang khanano angbo," hwnwi uansukha. Haiphano tamo khainai ani jacket no ang bono chumrwi rikha, chumrwmani ule bo kwda kisa le kwchangma kati khna, haiphano tamo khainai hamjakma borokno kwchangrwi bo tonwi maya le, khairokma khe bo wngo. Hamjakma borokno, bwkha bai hamjakma borokno kosto rok bo rwna muchungya. Bo to ano yakarwi thang paikha. Haiphano tamo khainai ani o hamjakma. Thwiyasakno bono hamjagwi tongnai. Bisi sal, bisi burum burumno muitu mano ani o hamjakmani borokno. Tamo khainai bwkhao mino methe methe bai tongo. Kubuini bwrwirokno hamjagwi naina muchungo. Haiphano ani o hamjakmani borok hahai, bwkha hahai, maya bwrwi. Tamo khainai ani o hamjakma borok, nwng jodi no khna khai, kiphilwi phaidi, ang nini bagwi, thwiyasakni bagwino nasingwi tongnai. Phaidi, phaidi, ani logi kiphilwi phaidi, ang nono belai khe hamjago, o ani hamjakma.